Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Aijja onorallá areggwá video loi aigí goi Rohingya Reality page or torfóttun basic to advanced English grammar class day 12 loiyóre. Tóile añára yar agor video mazé singular to plural banade endilla tinnúa rule sai félaiyi. Tóile aijja añára saiyum de rule 4. Tóile e rule ín zananan zoruri, zará niki singular to plural banai no zane tarálla buli re. Hás gorí video zodi onor hañsé foóñse dekíle video onora beca beci share gorí diban, fottí eggúa báiyain zani faribálla buli re. Tóile añára hotá deri no gorí añára video cúru gorí. So let's begin. Tóile añára rule 4 mazé sai. If the singular noun ends with Y and the letter before Y is a consonant, then we have to add IES instead of Y to make it plural. If the singular noun ends with Y, zodi singular noun dodike Y loiyóre dodike fúradde tákile, and the letter before Y is a consonant, kintu Y or agottú ze letter gán táibo íba dodike consonant ódde tákile, then we have to add, añárattú add gorá foribó IES instead of Y. Y haçiyóre Y or bodolar mazé IES add gorá foribó to make it plural. E noun íbare plural banabálla buliyóre añárattún IES fong gorá foribó Y haçiyóre. Tóile endilla kessú añára example sai. History. History en hoilé íba Y loiyóre fúraiyé kintu Y or agottú consonant asé. Tóile history íbare plural banaite añárattú Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile yar for añára sai fly. Fly en hoilé íba Y loi fúraiyé. Tóile Y or agottú ki asé? Consonant L asé. Tóile añárattú íbare plural bana foren hoilé Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile yar for añára sai army. Tóile army hoóde íba Y loiyóre fúraiyé, tóile Y or agottú consonant M asé. Tóile íbare plural bana foredde tákile añárattú Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile city, town. Tóile city hoóde íba Y loi fúraiyé, kintu Y or agottú consonant T asé. Tóile íbare plural bana foren hoilé Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile yar for baby, gura fuain eriya. Tóile íba Y loi fúraiyé, Y or agottú ki asé? Consonant B asé. Tóile íbare plural banaite añárattún Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile yar for story. Tóile story en hoilé íba Y loi fúraiyé, tóile Y or agottú ki asé? R asé. Tóile íbare plural banaite Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Tóile yar for añára rule 5 or mazé sai. If the singular noun ends with Y and the letter before Y is a vowel, then we have to add S at the end of the noun to make it plural. If the singular noun ends with Y, zodi singular noun dodike Y loi fúradde tákile, the letter before Y is a vowel, kintu Y or agottú ze letter gán táibo íba dodike vowel ódde tákile, étunor mazé añárattú ki gorá foribó? We have to add S, S fong gorá foribó at the end of the noun, noun íbar cécottún, to make it plural. Plural banabálla buliyóre añárattú ki gorá foribó? S fong gorá foribó. Kintu uoror rule or mazé foijjé de ki, consonant tákedde tákile Y re haçiyóre IES fong gorá foribó. Yá dodike vowel tákedde tákile añára Y re haçi no faijjum, just uggúa S fong goillé ói zaibó goi. Tóile añára kessú example sai. Zendilla day, din eriya. Tóile day hoóde íba Y loi fúraiyé kintu Y or agottú vowel A asé. Tóile íbare plural banaite añárattú just uggúa S fong goillé ói zaibó goi, IES fong gorá no foribó. Tóile yar for boy, morotfua. Tóile Y or agottú vowel O asé. Tóile íbare plural banaite just S fong goillé ói zaibó goi. Tóile yar for key, key mane sabi. Tóile íba Y loi fúraiyé kintu Y or agottú vowel E asé. Tóile íbare plural banaite just S fong goillé ói zaibó goi. Yar for monkey, bandor. Tóile íba Y loi fúraiyé, Y or agottú kintu vowel E asé. Tóile íbare plural banaite S fong goillé ói zaibó goi. Acá gorí buzí faijjó buliyóre. Hás gorí e rule ín zanonnan fottek báindolla buli beca beci zoruri, zará niki singular to plural banai no zane tarálla buliyóre. Hás gorí video beca beci share gorí diyan, zehetu fottek báinde zani faribálla buliyóre. Aijjar video óile eddur, onora video cúruttu ahir foijjonto sai diyan buli beca beci cúkuriya. See you next time.